A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maksudi waridaka matlubi antini mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah. Ilahi antuh yayal qalbi binuri ma'rifatika abadan abada. Rabbi yasir wa la tu'assir, rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nurijat wa sirri sari fi sa'iril asmi wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasul bi kitabihil karim. Allah subhanahu wa ta'ala telah berfirman di dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 185 yang berbunyi, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yang artinya, dan tiap-tiap yang berjiwa, yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Dan sesungguhnya pada hari kiamat saja disempurnakan pahalamu barang siapa dijauhkan dari neraka dan dimasukkan ke dalam surga, maka sungguh ia beruntung. Kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan dunia, tempat tipu menipu. Tiap-tiap yang bernyawa pasti akan merasa mati, tetapi matinya orang syariat dan hakikat lain. Kalau pengertian mati secara syariat, kaina pasti mati, pengertian secara syariat. Kalau pengertian secara hakikat, tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Kada kaina mati, sekarang mati. Kenapa jadi sekarang mati? Karena kita kada ada berisi hidup. Karena kita bernyawa. Kalau nyawa hidup, bedanya itu di ber. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Nah, apa aja yang bernyawa mati. Tapi kalau nyawa hidup, nang bernyawa ini berarti batang tubuh kita bernyawa, berarti batang tubuh mati. Nah, itu pengertiannya. Berarti mati kita kada kaina. Makanya disuruh oleh baginda Rasul, mautau qabla anta maut. Matikanlah dirimu sebelum kau mati. Jadi mati ini, nah ianya itu mati sifat 7 dulu. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama basar kalam. Nah kita merasa besi kudrat, mati. Sekalinya kudrat Allah Ta'ala. Nah kita merasa besi iradat bakahandak, sekalinya kita kada besi kehendak anak Allah Ta'ala. Nah kita merasa besi ilmu, nah merasa besi tahu, sekalinya kada ada besi ilmu Allah Ta'ala, nah mati ngarnya. Dan kita merasa besi hayat hidup, sekalinya kadada pun Allah Ta'ala na mati. Dan kita merasa besi sifat sama mendengar, sekalinya ampun Tuhan, nah mati sudah. Dan kita merasa besi sifat basar melihat, sekalinya kadada juga ampun Tuhan juga. Dan kita merasa besi sifat kalam bapandir, kadada ampun Tuhan. Nah berarti sudah mati. Jadi kada kaina lagi mati. Jadi kaina itu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal datang daripada Allah, kembali kepada Allah. Nah jadi yang namanya sudah mati, nah lalu kuburnya ada. Kan orang yang mati pasti ada kubur. Nah jadi disitulah bentuk nisannya dua sosok, pengertian secara hakikat. Nah jadi orang yang mati manawi lawan mati hisi lain. Kalau mati hisi kan mati innalillah, kalau mati menawi ya nang kita mematikan yang sifat 7 tadi. Cuma ada miripnya juga, miripnya ada. Nah, kalau orang mati hisi, nah mati hisi, kalau dia mati kan dimandi gelap. Nah, sekarang kita pun dimandi juga karena kita mati, badan kita ini mati kada kawa bergerak. Lihat kita gimana, dimandi juga. Nang memandi siapa? Roh lah. Sama orang nang mati hisi, nang mati bujuran. Kalinya apabila mandi, nang memandi si tukang mandi lah. Nah,
Jadi si tukang mandi itu pun kada kawajunya memandi, amun kada ada roh pada dirinya. Nah, jadi dimandi juga sama lawan kita. Jadi jasmani kita ini dimandi juga hari-hari. Siapa nang memandi? Roh nang hidup memandi, nah dimandinya, nah disabuninya, digusukinya. Sama lawan orang nang mati nalilah. Setelah dimandi, lalu diudui. Orang nang matiin nalilah diudui juga lah. Nah, sama lawan kita. Diudui. Mbak diudui. Nah, lalu orang nang matiin nalilah itu dipupuri lo, tapi pukurnya pupur candana. Nah, kalau kita kan bebinan lain pupurnya. Lalu orang nang matiin nalilah itu nya dikapani dibajui sama lawan kita. Dibajui kalau juga. Nah, disalawari dibajui. Orang nang matiin nalilah siapa nang bajui, siapa nang ngapane? Nang tukang mandi lah sama. Roh kalau tukang mandi itu nah, amun kada ada roh kada kawajunya memandi. Nah, jadi intinya roh. Jadi kita bang siapa aja yang memandi? Nah, roh. Nah, membajui siapa? Roh. Ini mengapa dia membajui? Setelah diikat, imba diikat, lalu disembahyangkan. Orang yang matiin nalilah itu disembahyangkan juga kalinya. Nah, sama lawan kita di jasadnya nah. Aku sembahyangkan ujar roh. Nang menyembahyangkan kalau orang yang hidup. Nah, kada mau orang mati menyembahyang orang mati, kada mau. Pasti orang yang hidup. Nah, sama lawan kita. Kita ini kan 5 waktu jadi sembahyangkan nah. Nang menyembahyangkan siapa roh? Sama. Nah, lalu kemudian orang yang mati innalillah itu diangkat, diusung lah, diusung keranda mayat. Nang mau usung siapa? Jelas orang yang hidup. Nah, bujur aja orang banyak mau usung, umpamanya orang berlima berenam. Orang yang berlima nang berenam itu kada kuasa yumun kada daruh dalam dirinya. Nah, kita bang juga. Siapa mau usung? Roh yuk, kalau mau usung kita nah berdiri berjalan. Ini keranda mayat kalau diusungnya juga. Nah, mbah diusung malah di keranda mayat. Lalu mayat ini tadi dikuburkan, dimakamakan, dipatak jaga bahasa Banjar. Lihatnya orang matiin nalilah dipatak jualah. Nah, dipatak. Kita bang sama dipatak juga. Apa nang dipatak? Patak akuan kita. Tinggal makan. Dia artinya dipajal ke bawah tanah supaya kada ada lagi kelihatan. Nah, jadi dipatak wujud kita supaya kita jangan lagi bisa wujud. Makanya la mawjuda bihaqi Allah. Keadaan yang sebenar-benarnya mewujud hanya wujud Allah. Lalu kemudian kita laksanakan ngelak, kita laksanakan, dijikirakan. Nah, jadi dijikirakan. Jadi namanya jikirakan pastinya hidup. Sama lawan kita nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, hidup menjikirakan ini. Nah, jadi ini keadaan berisi hidup. Jadi sama nih, matinya sama, tapi bedanya belum lagi nang artinya masuk ke bawah tanah. Cuma pelajarannya kan sudah. Nah, jadi lalu ditalakinakan. Ditalakinakan itu artinya talakini jikirakan. Mana lakin ini artinya menjikirakan ini kadang menjikirakan yang artinya siapapun, tapi menjikirakan kita diri sendiri. Nah, jadi kita ini mana laki ini menghitung diri kita. Lalu kaina, nah di situ kena ada alam hisab, ada alam hisab. Alam hisab itu artinya alam perhitungan. Tetapi kada kaina sekarang bisa. Nah, sekarang alam hisab sekarang. Apa yang dihisab, apa yang dihitung. Hitung amal ikam kah amal Allah Ta'ala. Mun ikam beramal ke kiri kena. Hartan ikam beramal karena ikam lah wala. Makanya kita kalau lillahi ta'ala, berarti nangar lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala itu dasar Allah Ta'ala menggawi kepada kita. Nah, itu nangarnya dihitung, dihisab. Hisab sekarang
Amal Allah kah? Amal kita kah? Bilanya amal Allah Ta'ala ke kanan, bilanya kita merasa amal kita ke kiri. Sekarang alam mijan. Alam mijan. Alam mijannya alam pertimbangan. Apa yang ditimbang sekarang? Kada kaina. Sekarang timbang dulu. Timbang sifat 7 tadi. Sekarang ini kudrat siapa? Kudrat ikam kah? Kudrat Allah Ta'ala. Bila kudrat ikam ke kiri, bila kudrat Allah Ta'ala ke kanan. Iradat pulang ditimbang. Kehendak. Iradat ikam kah? Iradat Allah. Bila iradat ikam ke kiri, bila iradat Allah Ta'ala ke kanan. Dua sila. Ilmu Allah Ta'ala kah ilmu ikam? Bilanya ikam merasa bisi ilmu ke kiri gitu. Bilanya ini kita serahkan ini ilmu Allah Ta'ala ke kanan. Hayat pulang ditimbang, hidup. Hayat kita kah hayat Allah Ta'ala? Bilanya hayat Allah Ta'ala ke kanan, bilanya hayat kita ke kiri. Sama mendengar. Sifat sama Allah Ta'ala kah sifat sama kita kah? Bila sifat sama kita ke kiri, bila sifat sama Allah Ta'ala ke kanan. Sekarang ditimbang lagi sifat basar. Sifat basar Allah Ta'ala kah sifat basar ikam? Bilanya sifat basar ikam ke kiri, bilanya sifat basar Allah Ta'ala ke kanan. Lalu yang terakhir ditimbang sifat kalam. Sifat kalam ikam kah sifat kalam Allah? Bilanya sifat kalam ikam ke kiri, bilanya sifat kalam Allah Ta'ala ke kanan. Nah itu yang namanya alam mijan, alam pertimbangan. Jadi dihisap sekarang kada kaina. Alam mijan, alam pertimbangan kada kaina sekarang. Nah makanya aja namanya berangi jembatan Siratul Mustaqim. Seperti rambut dibelah 7. Kalau seperti rambut dibelah 7 kita tidak akan mungkin bisa. Jangankan rambut dibelah 7, nangganal pada rambut dia nakai batang nyiur, nakai batang pinang. Dikancang di muara sungai, berseberangan ada nang mandiri namanya barangi bisa gugur. Nah itu maknanya kepada hakikat. Jadi ibaratnya itu menyeberang jembatan Siratul Mustaqim seperti rambut dibelah 7. Jangan memakai rambut dibelah 7, pakai sifat 7. Jadi menyeberangi jembatan Siratul Mustaqim itu pakai sifat 7. Pakai kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ya kalah. Tapi sifat kudrat siapa? Kudrat Allah, iradat Allah, ilmu Allah, hayat Allah, sama Allah, basar Allah, dan kalam Allah. Makanya seperti kilat yang sedang menyembar. Jadi kada memakai jembatan, kada memakai rambut dibelah 7. Tapi pada hakikatnya memakai sifat 7. Nah jadi di situ. Nah jadi disitulah kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Nah jadi pengertian tadi kan ada dua, ada pengertian syari dan hakikat. Kalau syariat mengartikan ini bujur aja, inya pengertian syariat bujur aja. Tiap-tiap yang bernyawa kaina pasti mati, bujur jual kaina pasti mati. Nah kalau orang hakikat tiap-tiap yang bernyawa pasti mati, kada kaina sekarang. Kenapa jadi sekarang? Karena kita nyata sudah tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Ada kucing lewat, nah tuh kucing itu berarti bernyawa, berarti kucing itu mati, nyawanya hidup. Ada umpamanya ayam tuh lewat, kalau nah tuh kan bernyawa ayam. Jadi ayamnya itu mati, nyawanya hidup. Samaran kita nih nah, kan bernyawa kita nih, berarti kita sudah mati. Barang yang sudah mati, kada lagi dimati, karena mati sekali aja. Lalu disuruh baginda Rasulullah, mautu qabla anta maut. Mati karena dirimu sebelum kau mati. Nah itu yang namanya disuruh mati badahulu, disuruh mati lawas, ngarannya mati manawi. Kalau mati hisi belum. Kalau mati hisi nang batajak bandir hijau, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi barang yang mengakui kita menyatakan bahwa diri kita ini sudah mati secara ilmu hakikat, maka kaina kada mati lagi, cuma pindah alam daripada alam yang jahir kepada alam yang tersembunyi. Nah jadi sesungguhnya dunia itu tipu, tempat tipu menipu. Jadi yang namanya dunia ini ada dua, dunia di luar dan dunia di dalam. Nah kalau dunia di luar kan luas, alam-alam kabir.
Kalau ini alam sagir. Nah, jadi dunia ini tempat tipu menipu. Ini kan kadang-kadang kada tahu orang lah merasa betis nang berjalan, merasa tangan nang kau bakal cawai, merasa gulu nang kau belinggang linggok. Pas inya kada lagi rohnya. Nah, jadi mati tertipu lah. Nah, itu yang namanya dunia tempat tipu menipu. Dulu merasa seorang sembahyang, merasa seorang yang beramal, merasa seorang yang kau mangkat takbir. Nah, tertipu. Kenapa? Mun kada ada roh karawa. Nah, bila kada meminandui roh nang di dalam diri, tertipu karena dunia ini tempat tipu menipu. Dulu merasa mata nang melihat, pak roh kada lagi bersemayam di jantung karena kau lagi melihat, tertipu ngarannya. Dulu rasa telinga nang mendengar, lalu roh kada lagi berfungsi ke jantung. Nah, lalu kada mendengar lagi, lalu tertipu. Dulu muntung nang rasa kau bandir alau 1 2 aja bismillahirrahmanirrahim. Lalu roh kada lagi berfungsi ke jantung. Kenapa jadi kada kau lagi bapandir muntung? Maka dulu bapandir kawana berarti tertipu. Dulu merasa hidung nih kawana nang berhinak. Nah, nang ini dulu nang merasa nang hidup nah. Sekalinya roh kada lagi menunjuk lo ke hidung. Nah, lalu inilah. Jadi itulah yang namanya dunia itu tempat tipu menipu. Ya, ini nah. Supaya jangan tertipu, kanali roh nang ada pada diri. Itu nang berlaku. Dahulu merasa muntung nang merasa berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tertipu. Kenapa? Mun kada daruh kada kau berzikir. Dahulu merasa betis kau berjalan ke sana kemari, jok-jok ke sana kemari. Oh, sekalinya lumpuh. Kenapa? Karena rohnya kada berfungsi lagi. Nah, itulah nang barang nang dunia tempat tipu menipu. Nah, ini nang dikatakan dalam Al-Quran tadi, sesungguhnya dunia itu tempat tipu menipu. Kullu nafsin jaikatul maut. Tukang talakin itu pasti kita rajin. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuzi'a 'anil nar wa udkhila jannata faqad faz wa mal hayatad dunya illa mataul ghurur. Nah, jadi kehidupan dunia tempat tipu menipu. Jadi tujuan orang manalakin itu bukan manalakinakan si mayat, tapi manalakinakan kita menghantarkan ke tempat pemakaman agar kita sadar, jatuh talakin, sadari diri kita ini bahwa kita ini mati juga. Makanya innaka mayitun wa innahum mayitun. Semuanya mayat, angka mayat, semuanya mayat. Nah, berarti mayat kah? Berarti ngar mayat ini kan kita kada bisa hidup. Makanya itu wajar aja kalau kullu nafsin jaikatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa pasti mati. Kalau nyawa hidup. Nyawa itu roh gitu, jiwa. Nah, makanya nyawa roh ini hukumnya kada dimati karena kekal. Karena dicabut aja bagi orang yang artinya kada marifat, dicabut. Tapi kalau orang marifat, apa yang dicabut? Nyawa Allah Ta'ala, nyawa-nyawa Allah Ta'ala, diri-diri Allah Ta'ala. Makanya orang yang marifat itu, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbikir radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa ini sama nyawa, sama roh. Wahai jiwa yang tenang, kembalilah engkau kepada Tuhanmu dengan rela tanpa dipaksa. Kayak apa supaya jiwa yang tenang? Supaya jiwa yang tenang itu kembalikan roh kepada Muhammad. Karena roh itu pada hakikatnya Muhammad. Makanya Nabi kita itu ya banyak persoalan, banyak masalah sidin. Ya tanggungan sidin banyak, umat sidin banyak tanggungan. Tapi sidin memakai jiwa yang tenang. Nah, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah. Jadi bilanya kita artinya hendak berjiwa yang tenang, masukkan roh itu kepada Muhammad. Karena memang roh itu Muhammad. Nah, jadi itu yang namanya ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbikir radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadil jannati. Wahai jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang itu bukan kada banyak masalah, kada. Banyak masalah tapi tenang kau mengatasi. Kada banyak masalah tapi kada kau mengatasi. Itu kada tenang. Nang tenang itu apabila kau mengembalikan bahwa ruh Muhammad Allah Ta'ala, kawanya tenang berpikir. Bilanya kada masuk kepada diri Muhammad,
maka kadakawa berjiwa tenang, selalu gundah gelisah. Apalagi nang malamnya landung muring jam 2 jam 3, padahal itu bagus kadanya gelisah. Itu Allah Ta'ala hendak menyuruh memaraki sidin sebenarnya. Tahajud kah, duduk tafakur itu amun artinya orang-orang yang ahli sufi, bukan para wali-wali Allah itu. Ibaratnya ada orang mengadu, kami guru aja kadang guring ngawas banar jar berminggu-minggu deh tetap guring. Tawakan bukan para ahli sufi. Bukan para ahli sufi ini ada nang sekajap guring bangun pulang. Nah itu ada yang ini kenapa jadi artinya gelisah? Mahir guring kalau belum lagi isinya sudah guring, bangun jam 9 pagi lebih isa dan bersubuhnya cocok aja gelisah. Nah jadi di situ kalanya orang terus semakin tua, orang yang berilmu jaminnya biar guring ini paribasnya guring-guring ayam. Guring-guring ayam tuh ya Pak. Nah, gue jadi orang ay. Guring-guring ayam aja di kewil 3 ada dah. Ada lagi ada. Ya, ada tuh. Musuh ada tuh. Ada. Jadi kata Papa, kalau pamannya guring dalam semalaman 1 jam 2 jam kan Bapak. Nah ianya itu guring gak ada guringnya yang bener sehat itu aja. Biar guringnya 2 hari 2 malam sakanya mati. Nah ianya itu sehat. Lama kapur sih. Nah iya itu sehat. Banyak kah guring gak? Sedikit kah? Yang penting sehat. Yang berapa ekong biar nangasinya mengadu kepada ulun. Jadi ulun tawakan naik ujar ulun baik bawa tahajud, baik bawa tafakor, baik bawa bacaan apa kah? Magini kemana guring jolok. Nah, jangannya menghitung duit kalau ada masalahnya kada dion dihitung. Nah itu artinya papadah yang bodoh itu nah. Jadi bawa kalau umpamanya pian sakit apa kada? Allah Ta'ala itu berarti sayang. Karena itu menjadi Allah Ta'ala dulu pada tahu aku awal di pauman aja 24 jam. Kalau yang umpamanya malam guring 2 jam 3 jam nggak ada apa-apa. Kenapa? Karena disitulah Tuhan sayang. Karena kan bilanya kita tuh kalau menggali tahajud 2 rakaat sama dengan 2000 rakaat. Bayang kan? 2000 rakaat sama 2 rakaat. 2 rakaat tahajud 2000 rakaat siang hari. Dapat 4 berapa? 4.000. Nah, berarti Allah itu menyuruh kita artinya supaya kita tuh dekat dengan Allah Ta'ala. Itu hikmahnya. Jangan disariki Tuhan gak ada guring. Waduh guring kan menjadi Tuhan gak ada menguringnya kan. Biar guring punten asli itu bercabur ke sungai 2 jam pasti terguring. Sungai Parak aja. Kan? Maksudnya Allah Ta'ala itu sebenarnya Allah Ta'ala Rahman dan Rahim kita aja kadang-kadang kada tahu apa dibalik rahasia oleh Allah Ta'ala. Karena kan sesuai Allah Ta'ala nih Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan lagi Maha Penyayang. Jadi bilanya kita rutin nila melaksanakan sholat tahajud 2 kene sok. Jadi bilanya pen kada tagawi garing atau taburing itu sudah ditulis surat nah ini Tuhan Rahman dan Rahim. Jadi itu pasti memberi walaupun kada menggawi. Lain dengan kita bertukangan umpamanya, kita bertukangan kada jadi begawi kada diberi orang duit pasti dah ada depan. Biar dijuling orang duit baju orang nih, potong orang pasti. Mau Allah Ta'ala kada diizin memotong. Nah itu baikannya sidin karena dibalik rahasia itu apapun pasti ada rahasianya. Nah itulah diri kita ini tadi sudah mati pada hakikatnya. Jadi kan dengar mati, jadi batu nisannya nih. Nah 2 sosok batu nisannya, jadi roh berkubur di jasad. Lalu kemudian orang mati itu kan dimandi, kita mandi juga. Nah kadang sehari sekali 2 kali nama mandi. Siapa nama mandi? Roh memandi. Nah lalu imbah itu kan dibajui, dikapani. Nah ya Pak. Imbah itu pulang bibinan dipopore. Kalau orang mati nang banaran kan dicandane. Lalu pulang dipundut, imbah dipundut itu disembahyangkan kalau nang si mayat tadi. Kita pun disembahyangkan mayat ngar mayat disembahyangkan kalau najar Allah Akbar aku sembahyangkan jana namanya bayangkan kan nang roh hidup dan disembahyangkan si mayat. Nah lalu pulang diusung diangkat keranda lah diangkat lah nama angkat itu kan berarti nang hidup sama kita nak kau berdiri. Nah ini keranda jadi nang mau usung nama angkat tuh ya nang roh ini tadi. Nah jadi sama. Lalu kemudian ibadah dibawa ke kuburan tempat pemakaman, lalu dikuburakan di makam-makam di Patak.
Jadi dipatak tuh kita ini, kalau orang mati kan dipatak di hutan. Nah, kalau kita patak akuan kita, kuburakan nang marah saja bisi diri, nang marah saja bisi wujud, patak akuan ikam. Mati sudah pak, tinggal. Nah, lalu kemudian dizikirakan nyawa kita, la ilaha illallah. Kada keluar menjikirakan, karena dizikirakan. Nah, didalakinakan, innaka mayitun wa innahum mayitun. Semuanya mayat, engkau adalah mayat. Lalu kenajar ada alam perhitungan, alam hisab. Alam hisab tuh kada kaina sekarang kalau orang hakikat. Dihisab, dihitung, amal ikam ka Allah Ta'ala kah? Nang mengaji ikam ka Allah Ta'ala kah? Nang salat ikam ka Allah Ta'ala kah? Nang berzikir ikam ka Allah Ta'ala kah? Nang membaca salat ikam ka Allah Ta'ala kah? Nah, bilanya ikam berarti ke kiri, bilanya Allah Ta'ala ke kanan. Lalu alam mijan itu alam pertimbangan, ditimbang. Apa yang ditimbang sekarang kada kaina. Kalau pada masa kan kita ditimbangnya kelana. Ini sekarang kita ditimbang itu adalah sifat 7. Nah, jadi ditimbang kudrat ikam, kudrat Allah. Iradat siapa? Iradat Allah. Ilmu siapa? Ilmu Allah. Hayat hidup siapa? Hidup Allah Ta'ala. Sifat sama siapa? Sifat sama Allah Ta'ala. Sifat basar siapa? Sifat basar Allah Ta'ala. Sifat kalam siapa? Sifat kalam Allah Ta'ala. Nah, jadi apabila kita merasa berisi sifat tadi, kita timbang pun kita berarti ke kiri. Tapi bilanya ini sifat kudrat iradat ilmu hayat sama basar pun Allah Ta'ala berarti ke kanan. Itu yang namanya alamijan ini tadi. Nah, jadi kemudian di situ kena aja di padang masar. Nah, di padang masar itu kita tempat pertemuan sama rata bertahan. Ibaratnya umur tuh selawi bertahan. Nah, sekarang kayak ini lah. Sekarang kayak ini padang masar juga nak ada kaina. Nah, jadi kan padang masar tuh kalau kaina pertemuan tuh sama. Nah, sama kita nah. Pian melihatnya hirang ya lah, sama ulun hirang juga nah. Jadi padang masar sudah secara hakikat. Kalau secara syariat kaina pertemuan pandangan tuh sama rata. Ibaratnya laki-laki, bini-bini umur selawi sama. Nah, sekarang pun alam masar alam perhimpunan sama pandangan nih. Sama hirang gelap. Nah, jadi sama ini kepada hakikat. Jadi menyeberangi jembatan siratal mustaqim seperti rambut di belah 7. Jangan memakai rambut di belah 7 karena kita tergugur. Jadi pakailah sifat 7, sifat Allah Ta'ala, kudrat, iradat, ilmu, hayat sama besar kalam. Seperti kilat yang menyembar kalau kita memakai sifat 7. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.